To pini arni kangsam apor ahut neli la, neli Jiten Phangcho YouTube Present channel achatai along pen nanglitum aphan puthot neli labangso video kevanthu abangke isi dak Rongthom arat atum ladak Malasi, Uphong arong lapen dak Kro arong, alanglitum la Dolamara ladak 26 Duarbagori arlo lo. Labangso Rongthom lapen area along setame la tangun keparlo pu alam aputhak labangso alam alanglitum chedon un-e. Jo labangso aputhak alam si alanglitum non abangke alanglitum la Rongthom arat atum alangtum chingrumlo. Lasi neli labangso video nanglitum kecheng pen ha kejut an setame nanglitum aphan nangpaklang pon-etpo. Alangtum kopuson pensi kachingvai ma, kopi apotsi alanglitum pini ladak kachingrum nangkok ma, labangso aputhak alam anke nanglitum aphan nangpaklang pon-etpo. Lasi nanglitum ta labangso kedo amei aputhak angton pen kachinine aphansi nanglitum aphan labangso video nanglang non. Lasi pini labangso neli channel pen nanglitum aphan arni kangsam apor setame labangso achatai along pen alangtum aphan pachinilo. Lasi dak, ladak ke ladak Dolamara Malasi Pathar pu labangso High School, ME School, labangso pathu aklam along lo. Non alanglitum arjap rong lo, lasi nanglitum aphan alanglitum kachetong amonit an nangpaklang-etpo. Chetong an seta itum mei do na. Lasi non nombor isi dam nang lake meiphu kangvai. Pini amei nangpachari ponji aphan meiphu kangvai. Tangte itum amei chengpon nang. Si kachetong arat do-an aphan tame aphrangsi neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi meiphu kangvai lake ilitum Sir Peterson Kro aphansi pini labangso amei kachari aphan ingvai ponlo. Si alangli si bangso amei pachari pon nang. To tangte neliphan si meiphu anghoi neli pei kyo. Kita pini amei itum chari ponji aphan neli anghoi chingnilo. Non nombor kethom ilitum damthu nang mei kepha alamthe. Pini amei ilitum pithi chepha lama labangso alamthe lang. Ada neliphan si mention det jo. Lasi neli the theni ba tane ilitum kepha alamthe thanpo. Pini ilitum Dolamara town arlo kedo angbong ilitum Sarthe Kro arong, Maha Kro arong, ba pen lapen ke ha Langparai Sabureng Ti arong. La-an ta ilitum Dolamara town arlo si ilitum non dobomlo. Lake halang Dolamara town pen nangparlo tanglo, declare tanglo pen ke ilitum ke town arlo lo. Ilitum le ehem an chumo bipin seta hajira akam le chongdar thai bipin seta ilitum town kedo atum lo. Ilitum hem gari hum ta ave, sitame ilitum ke town kedo atum lo. Lapu-an lo jo. Laso apotsi ilitum pini labangso amei kedothu nangkok abangke chu kedamtang chuning ta ilitum labangso amei dothulo, dolonglo. Lapen ilitum halabangso ta cheperailo je itum Rongthom ke labangso Dolamara town arlo dodo nangnelo. Ilitum duk onglang lapen ke ave onglang. Tovar pen chenglok, lang pen chenglok, se kechelang adim pen chenglok, lo charli adim pen chenglok. Kave lok lang apotsi ilitum ke town arlo dodun thekthe. Lapen ke mo aphi ilitum town kedodun pen ilitum kopi ale doji ba keluksan doji lahai alam ta ilitum aphrang chethan long-etlo. Lasi ilitum Rongthom ke halaso arni pensi cherai detlo je itum ke dodun nangnelo pu. Kaprek kaprek arong alam abangke bang ta methang methang arong apot bang ta kopi aning kehang ne ilitum arni ta nangne lapen ke churung chujar nangne pusi ilitum halaso pen ta cheperailo. Laso ateng pensi ilitum ke dolo lapen ilitum laso arni media ta hanglo, pachethanglo. Bonta pini puthot kachehangthu abangke ilitum halabangso ilitum kachingvai ahut ilitum asuhi kepitang lapen ilitum ketoktang application heihei hadak angsong jitu kelevek dangji ahem along lele. Non aphi karjulong ke hadak lele. Bang chinine pinlo je Rongthom arat latum town dode tangho pu alam hadak chine. Pi apot ma labangso lo hadak lele. Tovar tong ba ingti bor-idetlo ne, mangthu tong bor-idetlo ne, sitame leledetlo. Laso apotsi ningduklo, lasi pini ilitum kachephathu ke lapulo. Lasi non ilitum akorte Sir Samuel Ingti, lapen ke Sir Dhoniram Kro, neli netum bangkethom ako phone pen che-contact thusi chingkilo, ilitum prapjin pen labangso amei dothu nangpokok pusi pini ilitum kachepha-ilo. Lasi la pini kachepha angbong ilitum kadokave ta ining cherot kutlo pusi neli matha. Je town arlo kedo ko-an kesuk ma kejoi ma ke mo ilitum pini ilitum along nangchetongdun Sar Horen Rongpi alangli pen ajok ta ilitum mo arjulongji. Alangli penang alam chini, lapen alangli korte ke inut ke Bokajan Town Committee along a chairman lo. Laso apotsi kadokave details alam mo ilitum Rongpi sar pen ajok ta ilitum arjulongji. Lapen ke pini nangchetongdun korte sar Mondor Singh alangli pen ta ilitum arjulongji. Lapen pini amei lake political party amei kali dei. Kadokave rat atum aphan choningri-lo lake APHLC pen pu ta kali. Mondor Singh dokok apot APLC, APHLC lo bo pu ta matha tahai ta kali. Pini abang ke itum town dode pu along nangchedondun atumsi nangdun non ta. Alanglitum arong mata, ilitum sar Mondor Singh arong mata alangtum ta town arlo kedodun aning hanghe atumlo. Alangtum ta meeting kedotanglo. Lapuson thaksi town arlo alam kadokave kachini-et atumsi pini ta ethe theni rat pen ako bidi sore chepachoi seroi aphansi alangtum chetonglo. Lasi chorolo alangtum nangchetongdun apot. Lasi pini ilitum kadokave ta kachethan chimum thule thotji adim lahenlo. Ilitum kadokave ta sohi pi-etlo bon. Labangso sohi ke ilitum kepitap sohi kalilo. Pen komane nangchongthui, komane nangkebei, nangchorung, nangchojar pen asohi kali. Lasi non ilitum along mo by chance komane atum vang tahai. Je nangtum aphan APHLC pen nangtum aphan sohi nangke-en bor-i ma. Nangtum town, nangtum town arlo nangdodunde pu. Mane komane BJP atum tong, a party atum tong vang tong nangtum aphan sohi nangke-en bor-i ma. Je town arlo dodunde pu. Lapuson nangle tahai ilitum aphrang. Bonta halaso ahut ilitum ingtang kring pen chesong nangpo je. Netum madu party le nangkebei ta kali, netum ke keduk binong apot netum town arlo dode. Lasi netum si kachehang si meeting kedo. Laso abang si kadokave ta ningje nangji. Labang ke main point lake. Lasi mo lason ahut nanglerok tahai apotsi non pen chethan chepare toilo, cheparelo. Lasi pini amei apor do-olo apotsi mei kepha alamthe ke neli ke la-ansi nangtum aphan than thekchotlo, kardom. Pini chepachini nang, kechengsi neli parjappo, kehai sar Horen Tokbi, alangli. Rongpi. Oh, Horen Rongpi. Alangli. Thur asonte do ya. Alangli ta town arlo alam an chini peme abang. Lapen ke alangli kor mate town committee chairman Bokajan mate klembomlo, alangli pen ajok mo itum penang alam arjulongpo. Lapen adunthu pachini thupo. Korte Mondor Singh Ingti alangphan ta. Alangphan thur. Dei, kardom, kardom. Pre avelu tahai lo budi. To, alohi kepachini ni angdeng neli la-ansi ingtonkoklo. Non number 4 itum dam nang arong tin arong asar pen alamthe pujo. Lasi la arong tin arong asar pen alamthe abang apor enthu nang. Labang ke kechengsi ke itum a Samuel Ingti, sar Burak Ingti arong pen agaonbura alangliphansi apor pilo. Alangli hen pen te thetheni pitong puji ni itum arju. To apor keme kelong apot akhiro biparpiklo. Pini labangso amei along apor kelong apot. Lasi pini ilitum ladak kachingrum nangkok ke mo pen ilitum asar meiphu thantanglo. Je ilitum kedamtang tame ilitum lapuson a-meeting dolo. Sitame ilitum lahai kadokave itum alu sitame angsong leledet apotsi pini ako puthot chingrum thu nangkoklo. Lasi non abang sitame labangso kachingvai pen Rongthom halaso ta ilitum chedondelo sitame non an tame labangso akam nangklem pipedet apotsi ako keklem thuji aphan pini chingrum thulo. Lasi itum kedamtang apor an tame chethanlo je town arlo kedo nangne. Lapen rong asor sitame penang an chinilo labangso town nangbilote kopi pisi itum kenangji ma lahai hui alam tame kadokave rong asor atum ta chinilo. Lasi itum labangso town binangnelo puchot kechokche. Athe itum labangso along rat kachirinti do nangji. Athe non pini sitame lapuson je a-town ke nangne pu amonit si kaningje abang ke-ong. Sitame a-meeting ahut lo pulote kachelang aphai komhek. Lapuson lote, lapuson ajat pulote itum ke kachesong ke lak daprang ason lo. Apotsi itum kevangji apor an sitame pini pen chengpon thulonang labangso a-town kebi bedetji aphan itum abangphutin ahem huntin tame chechini nangpo je town nangne pu alam ningje chot abang achokchelo, itum akam tame klem nangpo. Lasi itum town abang ke kedamtang apor anta bi nangnelo apotsi itum la town abang ke itum ke-un an pen labangso town kebi bedetji aphan itum bor-i nangpo. La-ansi neli lamthe than chotpo. Tono number throk ilitum damthu nang lake rat pen alamthe. Arong tin amekar atum sitame thantha, putha kopine kipuji doma. Kroikre ne ke town arlo si dodunji pu abang tong do mene. Matangte kalang lo tema, town arlo dodun nanglelo. Isivet, ining isivet do nang ho. Pu tong puji ma la rat atum ta pu ho tha laso apor apor kenam. Ya. Oh, kamra ni dola. To alangliphan ta apor pithulo jo, bhurdolo jo, ilitum asar Dhoniram Kro, alangli ahin pen te, theni, pini puji alam do ta apor pithulo. To, pini dak kachetong. Press kedo-an, lasi non itum, non meeting chingvai pon ke lapulo jo. Aphrang pen ta itum ke town committee nangne pusi itum chingvai chingsai lo. Lapen ke nangne pusita, nangji pusita itum halaso chingvai si. Non abang ke town committee nangne pusi non ke kepathik lo. Lasi non ke, la non kedamji abang ke, kevangthu abang ke, anuttin sitame ning chirot put pen enpo nangpo. Lasi town committee nangne pule itum chimukit thim nangpo rat atum anta. Dei, la-an velo ni kene ini, thik. To tangte, Phangcho arong alam. Tangte non ithe alam lo ho, ilitum adung, ba ilitum amei along nangchetongdun do. Sar Harsing Rong, Phangcho. Alangli ahin pen pini kipudunji doma je Phangcho arong ke kopuson do aning hang ani laso alam alangli ahin pen kachini ning hang. Mon kedo pini labangso amei along kachari pon maipho kehai lapen kadokave chetong korte lapen ingjir atum. Aphrangsi neli lamthe jaja aphrang nangtum aphan kardom pilo, kardom. Neli kepachinidunji alamthe ke lalo netum Rongthom Korathoi, Kangdir Teron lapen netum Hemari Phangcho arong ta, lasonsi netum alo pidunlo sitame labangso alo kepi ta mo pen netum rong asar P Kro kethan ason thaksi mane varpon chorlo ne mante koson ne aso alo amputa lele detlo. Lasi netum ta pini nangtum kachingrum ason thak ko netum ta non chingrum thuse kadokave media atum aphan tame hangse ko netum ta chingrum thudetpo. Ai, town nangnelo pu alam netum ta chingvai thu pemepo pusi netum ta chepathik pon do. Pini ke neli dak ke aningjedun olo dak town heno pu ke do-olo he, dak mane pachundun un-e, itum ke keduk itum ke. Ai do si mo kaprek arnisi itum ta chethan ponpo lapen atum tame la itum ke keduk arat angse apot un-e, ngai abang ke nangtum ta sisi alo apotsi pini nangtum ta laso kedo apot. Ason thaksi netum ta lason thak amei ke netum ta bipon kokpo. Sila an helo. Alangli pen ajo thi thi nelitum aphan town committee aphuthak nangpethan ponji aphansi choningrilo. Ako pilo, ade anta. Pini nangtum la Rongthom di town committee nangne pu chingrum along nangchetong along apot. Choro party ilitum president. Party hoi pen netum nangphak ke nangdun thalang ta abang ke itum president he pulo dak pini ke party meeting kali. Town committee alam ethe the, town committee alam ethe theni alam nangthan tha pusi neliphan nangphailo. Pini nangchetonglo, ning rongpiklo. Lasi aphrangsi town committee keparlo area rong an doma. Laso area angbong pen population aphrang langdam nang. Plain district ke 15,000 do nai population. Nangtum chibi ne 15,000. Bonta osomar kithi pen ha Sarus Lahang aphan pudamli. Matro la Buhut Ipuna atum abang 15,000 do nai. Heta atum Hills area abang ke 5,000. Anta chok. Eno la 5,000 do ima ima. La isi lo. Lapen ye town committee keseng pen, kedengdun pen atum ale do ma, ave ma, la nangtum mo chinipo. Deng ande te. Town committee bilo le prong te, dak town committee atum, dak president dopo, secretary dopo, ladak kethur atum an mo election thur longlo. Halatum si bang pho puno bang kep puno atum si dak ahemphu chebakpo na, de chairman ke chebakpo. Dak te mo chethurpo atum, election pathurpo. Hala si lake town committee ahemphu lo de. Lapen ke town committee kedo abang ke rat ma hubidha ke, hubidha ke lo, hem nangkingpo nangtum pine chior chelang longpo. Ta nangtum non ke pine chior nangtum pasai pi apotpo. Mo by chance pine boya along nangtum 5 toka bang masuk hong ta nanghang ta la 5 toka enpo. Bonta town committee daily lo mati dui ke. Boya ke ansi vi, ansi nangtum 5 toka pithai. Bonta town committee ote da nevang ta chior melo, anevang na tax pinangpo. Pine tax ang pinangpo. Jo 10 toka di ma 20 lo. Phokep ding ke pharo nangtum tuvek nangji. Lake town committee a-role lo. Lapen ke town committee dak keseng atum dak kethurdun atum an ke van member thurdun an ke council pen aphan ave. Diphu town committee ne ana dormaha longle an chiklo ne lang ho. La collection lo ke, collection aphuthak lo. Collection ima pen nangte, nangtum mano collection ke, nangli ingtong chor chokpo, nangli phokep lo te, nangli ingkoi ra pho pinangpo. La town committee lo lake. Tax si ka hak kaprek mai lo, kaphan mai lake. Nonsi nangtum arjunon. Neli bong ta town committee chair ahut si neli bong town committee chairman la Bokajan. Alang along ne kam klemdun abang lo. Nangdun masi ik bodunlo. Along ke town committee ke la rongso atum ke bangso nge pidetlo. Rongso atum ka biding ke dunang relo. Dunang relo. Anke nangtum aphan langnon current ta nangtum aphan bising enchotpo. Pen medi la khaina ta nangtum 20 toka ni 40 toka nang enpo. Halaso poisa nangtum pipo. Nangli vo chornon, ijon vo pon deta, nangli pharo si longpo. Nangsi nangli vo chornon ingkoi ende te asi do kom depo, sang ni kom depo la tanda. Itum aki kesung ma kiyoi ma nangtum hek no. La isi lo. Lapen la town board committee sengdetlo pute nangli hem chikimpo. La chikim ke nangli methang bihiti, nangli methang longle si nangli chikim longle. Room ansi nangji, estimate bonai hala town committee along nangli arjudam nangji, halatum permission nangpi nangji. Halatum permission si nangtum la pipo, nangtum ko-an room pho, room throk ta halatum drawing pipo, halatum permission nangji. Anke laso room ko-an ma laso ateng pen a-tax anpo la room tin ta. Laso tax mang pinangpo. Non atum dodetlo te ba dode ke atum ni hanglo, mon town committee ke non hang de thai ningkan kep hina hang ke pu lake 100% lo. Lake na blood nangtum reach out si pi deme. Nahang po. Pen nangtum tune detji. Kopilo do dak town committee do. Kopilo ma do nangtum mathatha. Itum jo an backward area. Anke laso town committee do loge loge ke rural pen la hedi ke long, rural apot ke urban, rural apot ke longle ke longlelo. Town committee pong de loge dak ante. Si rural aphan le sam longdun lang nane job card ho. Pine footpath son kemni pele kartanglo. Lake longlelo nangtum ni kibino. Lake longle. Anke urban no lake nuti adim lake. Nangtum matheng non kinuti adim no. Kinuti adim pen nangtum pilo ke dak theklong. Na bank doma, doctor doma, tovar mesen doma, hemrin mesen sen doma, kedo atum ta non tax di ketupo, lahai hem kim krai ta kon antu nang pane monat chini chinipo. Lasi chinghon korte pen je tu pini ke political meeting de ali, chinghon president pen Phangcho so meeting di, chingvai di to hosa lang nang. Puso neli vanglo. The the nangthan tha pu nangthanlo. Lasi nangtum hunai ne pensi nangli along pre Guwahati along business klem ida dak pensi nangtum town committee lo pon nang dak. Dak tax tukang nang dak ta. Hadak tunang pu hadak ke tuvek nangpo ko dak pen tunang la. Neli non pine phone, microphone do neli phone kuri pial si hala, dak Bokajan pensi neli. Nangtum kiboyang than aja detail. Lasi nangtum kedo pensi kereng me dui be dun. Neli kethang obi son ave. Neli ke ha post nang mati, netum ene nangne. Lasi aphrang ta Rongmokha ta town committee declare nangpo, neli ke ha so sakhui lang apot. Nang ke town dotang mati ko, pusi town pulo. Nang town dotang ke nang pi-un ko nang kuti kuti do ke. Ha nang bong ta ti-un-e he. Nang ik ta ti-un-e he, nang ik pilo do. Pusi neli pulo. Lasi ti-un-e nangtum mo chinipo, sosi nangtum en deng del te. Nangtum hem si scheme poisa pi nangne pute monit aphan punon. Alam si neli pitheng bibom lang pute. Nangli pu tu nangne, tu nangne, tu nangkok, tu nangji pute, tu nangji, tu nangde ke pu ta pu punon. Mangai tu nangne, tu nangkok lo pu ta tu pu punon. Lake ahok lo town committee nangtum sinta matha pame si labang ke nangtum klem nangji. Pima dak town committee pute anuttin nangtum khainai pi-un ajakong do nangji. 10 toka khainai li 5 toka khainai ne non medi pota nangji tu nang ke non ke. Alo. Oh, 50. Tangte non nangtum si la town committee ote ke double long ke lake pi nangji. Nangtum pi-un pi-un-e ma la matha tha. Nangtum pine hen chu-orpo. Dak nangli anevang pin, anevang nang shol do, anevang tax pin pu. Chiklo niphong pu alam di labang ke. Anevang si nang jor do lang te. Nang rung pu. Anevang nangtum buyar le pini buyar do te pini rung pu. Mo next ta buyar do ta hopta bithai nang rung pu. Lason thotsi anevang nang daily buyar do pu anevang tu nangpo lake town area lo ke. Tana ke-oi si me ma, ke-oi si keklang ma, ke-oi ma nangtum mathek no. Lapen nangtum hem chikim room thom ta, dak permission nangpo, sangti dak permission nangpo, forest nang pen, nangli methang alongle ta nangli dak chumong le permission nangji. Nangli methang thengpi bari alo ta nangli forest pen nangkokpo, pa latum permission, latum pi nangkokpo. La pa town committee palo an ke. Nangtum mathek tha la matha parsik pametha. Bi ta nangtum ning hanglo, netum chidonde nangtum ning hang. The neli ahin pen nangtum lam than, ethe than than tha poro, neli chini ateng pen thanlo, lapen neli bong masi town committee chairman lo. Kane kesung ma, kesung se ma. Hala tang bang thengsong logot thangsung selo lage, ji hole hoi thak. Ami khainai pabo lage. Non ke dak town committee ong dol de. Itum ba nevang si kheti ju klemji. Dak nevang daily don-e. Dak pa de ke mai ben na ta, ni ta poisa longji pa, poisa si. Monit pa phalang no mati. Poisa longji pon Bihari na desi thapo dokok bon nangtum don de. Chiklo nang pine pu. Mo arnisi dobom, dobom, dobom po. Nangliphan ke mo hisap endet po. Nang bat kokpo, de theng bat kokpo. Ta lo kai lo. Lasi ha bangso atum ke directly ke nang tek hai delo. Indirect si nang teklo. Latum lapu lote methang dambom, dambom bom mo ke nangtum khainai tu-indetpo. Labangso khainai tu-indet apot ke nangtum laso hem ke si nangsidetpo. Nangsilote sitanglo lake nangtum chelang, chelang, chelang ete lake. Town committee so chelaipo. Bang klem nang klempo lake. Lake akejoi si nangtum matha ma, akesung si matha ma, keme si matha ma, la nangtum mathek non. Town committee le phanlo. Lasi korte pen ingjir pine chetong dam anta nangtum matha parsik non. Lasi chinghon korte ingjir atum kechit dan apor, khengno an kiri apor non helo. Khei kejokji aphan non helo. Non atum khei kejokji aphan mati non atum meeting iphak ke pini ke. Rongri rongpar kejokji aphan bo. Kesung pen jokji aphan bo. Nangtum si kuti kuti adon tena dolo pute lake chok non. Town committee deng non. Labang ke, nangtum khainai tu-inji ke, nangtum ke arnisi income si 1 lakh pute, 20,000 ba 10,000 thai. Lain tuni la thang thek ente. 1 lakh income mate nangtum 10,000 dam ida ba 5,000 dam ida nanglitum 95,000 dolang. Non nangtum doma emal hai. La-an dolo pute nangtum deng town committee. Mane pini kedam atovar ta ave. CSC lang adim ta ave. Dak bank ave. ATM chutphok adim ta ave. Poisa la ye de, ente pusi nangtum la town committee kedengpo. Lasi chinghon korte le pen ingjir atum. Nangtum kedeng, kedengde ke nangtum ning hang. Bonta kejoi kali town committee ke sungpikji nangtum. Khainai tu-un-e, nangtum hem khainai ji tu-un-e, hem chikim permission nangji, lapen ke sangti ta permission nangji, chek ithu ta permission nangpo, lasi tax pi nangpo nangtum. Lake ahok lo. Kardom dei. Hello. Hello. Oh, yo, tu meeting itu yo dei. To, ilitum along nangchetongdun sar Rongpi pen ilitum arjulonglo. Town committee kedo ko-an kesung kejoi alam de do aphan than tang daklo. Wai dak pen itum arjulonglo. Lasi mo pen ilitum asar atum pare tekang he, laso alam ma ning chebinon. Atheke mo jongsi investigation mane nangkecheck, inquiry vangji town committee pen. Dak pen kalidet tahai. Morsing Terang vangvedet tahai. Ba Muktarjan vangvedet tahai. Ba Devin vangvedet tahai. Sitame municipal board ha Diphu pen ta vang tahai. Je nangtum town dodelo pu kopi athelo pu nang-arjuji. The kangbura hi chinilo pu abang neli jongri. Mante nangtum kopi athesi town kedode, kopi akesiksak, kopi kachinilo pu nang-arju te. Netum abang ke neke APHLC aparty vang amatsi itum nangthan nangbei reke. Suhi pidundetlo nangne pu. Lason ningjedet ta na. La neli nangtum aphan nangthan pemelo. Kadokave ta lapusi pu nangpo, nanghem le nang-arju, tovar damphri damphru chetong lok le nang-arju seta kethak ningje ahin tu town dode. Netum keduk ong lang. Laso alam than nangpo. Neli the example nangtum aphan than nang, nangtum matha pangching peme tha laso alam. Ningkreng ahut konat pen ne, Jorhat pen ne, Guwahati pen ne, Dibrugarh pen ne, ekdom ador keso ne gari pensi kevang, hum thom phli amonit atum Dolamara town kelangji pusi kevang. Karju cheng komat aphan ma, hadak pen nangsun pen nangpho cheng ke itum akorte Ren Rongpi adukan. Ren Rongpi aphansi karju. Dolamara town aru kiman dur ase pu. A Dolamara nangle-etlo. A Dolamara town alongsi arjap throklo. Gari pen sun-etlo. Dolamara town to aru kiman dur ase. Kethak dunji abang bidi jutkoklo. Ante lale nangtum munthi na. Ha. Jo Kaziranga ason ason, Kohora ason ason town ta bi-unlo di. Ekdom foreign pen ta monit vang hadak. Foreign asor kedoji a resort angse, restaurant angse. Dak restaurant apar asa jun pen apar, halaso restaurant asa jun mela. Laso hotel along an kechome apar, halaso hotel along an kechome dak kachebai se. Hadak areng along atum saisi saisi si kevang. Town manu me hoba. Town Kaziranga town tu pe non ta. Pipo bang rise. Sitame dak ilitum aphan ke, la inut banghini nangchongthui ma. Nangtum town lo kote, hem longpo. Tovar nangkim pipo, ring nanghut pipo. Lama itum kroi ho. Lasi itum kroikre chenam, labang ke. Ha kecheng ko pen te itum adu ta kekroipo ave. Sita mone mone si itum aphan dak town nangbonaide. Lasi itum nangne pukoklo ke. Chuning ta. Ha. Itum chinidedet ke. Itum kangbura aphan arjuji ke. Je, nangtum arong town nangbipo pura nangle pipuji. Nangli rong amekar pen chingvai ra nang nelitum aphan nangthantha pu nangpu ma, nangpu pede. Ti agom alongle. Bang mone mone si town nangbonaide. Itu nohobo, itum kroikre lagi. Lasi itum, laso abang anuttin aning kebi non sa, nimarli atum sita, korte marli atum sita, kadokave aphan choningrilo, mo halatum jongsi by chance nang-arju pute le ithevetlo kethak nangji ke. Netum ke madu kangbura alam kali, kangbura nangbe pota kali, ba kaprek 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 BJP aparty pen, Congress aparty pen, APHLC aparty pen nangkebe apotlo, netum ke kedoji ne ning hang apotlo ta, dori ta ho, dudu nangne ta ho puke, pu laso alam madu ta ningje, laso abang nangchoningri, thomkeplo. Lasi non pini apor dolo, ilitum aluhi alangtum ta kechedam nangji helo ring apot, itum amei, pini amei la-an le pijit kok na. Pini ladak Rongthom arat atum dak town nangnelo pu kachedondunde atum anlo, lasi pini la alangtum chepaklangpo, alangtum anuttin aphan sitame neli nangpaklangpo, arjupo, alangtum non arjap rek atum an ke town nangnelo, lapen town ke netum ke chak un-elo, lapen netum ke dun thekthe lapen un ta un-e pu kachekroikre atum anlo, lasi non atum aphan labangso pachinilo, lasi neli non alanglitum aphan ethe theni neli arjuvanpo, nanglitum labangso video nanglangdun, labangso high school aklam along ma kapathu aklam along nangtum kachingrum alamthe ethe theni nanglitum thantha, kopi alamthe si nanglitum ladak kachingrumlo? To pini 29 Chiti achiklo, nelitum dak Rongthom, Sarthe Kro arong, Maha Kro arong lapen ke Sabura Ingti arong, la nelitum Rongthom arat kachingrum. Lake nelitum ke Dolamara town arlo dode pu nelitum ke. Pi apot ma chethan un-elo, kenangne ba kesung akeduk alam anta neli ke pini ningje un-elo. Sitame nelitum keduk onglang, abut aphai alamlo, nelitum keduk onglang apotsi nelitum town arlo kedo arje kalilang, nelitum arong Rongthom ke. Nelitum ke town arlo kedodunji nelitum chelondelang. Lapotsi nelitum dukpiklang apotsi nelitum ke rural, mane rong si ke nelitum ke kayateng. Ha, phiphu adin pen nelitum nangdorap. Halaso aron atang mong si dobomji, nelitum ke town aron atang nelitum chinine chinine. Lapen nelitum dukpik, dukpik, boipik, saiselang. Nelitum ke, lapen ke dak nelitum Dolamara town arlo kedodunji nelitum ning hanghedet adim lahenlo. je mo aphi sung piji pu alam abangke nangthan abang dopiklo, seta halaso alam abang bikoklo, nelitum dak thangta ave, nelitum se kechelang hospital, mission hospital ave, lapen nelitum along college ta ave, higher secondary ta ave, anke nelitum along high school ihum vet do ta, non anta provincialize ta kurire, non anta private, amastor atum dorma longle kaita. Lapu-ansi nelitum kecharli atum ta kesung keduk kese kechechang nang. Lo kecharli atum ta. Lapen ke lapuson thaksi se kechelang ta first aid pu-an vet. Kopine phong pongso re te paracetamol pilokpo. Lapen pok chokor yin pete kopine so pilokpo. Setame dak kopine operation nangji puta hubidha ave. Ba kopine ultrasound nangji puta hubidha ave. Ba dak X-ray kuri nangji. Lake kalite arlo chinine detlo puta X-ray kuri ahubidha ta ave. Avi anta ke test ji ahubidha anta dak ave. Lapen ke ambulance ta ave. Lapen ke keso kechelang atum kaita je-e pen kachinghor kacheba kacharchong lapuson lok ambulance kave ajoine. Lapu-an kasiksak adim. Lake town kechelon ta chelonle. Lapen ke heloving heloving atum tourist atum kevang, ningkreng ningthi ahu kevang ta Dolamara adim nanglerok aphisi Dolamara town aru kiman dur ase pusi karjuju. La-an ke nelitum therak un-e. Lapusi nelitum ke dak ke town ke kedoji a-ot ta kali pen nelitum chelon ta chelonle, lapen nelitum dode. Lasi nelitum ke la Rongthom arat ke nelitum chingri petlo, nelitum ning isipetsi, nelitum kachehangsi, kachephasi, pini nelitum laso amei kedolo. Lasi lapu-an avelo neli ahin pen kethan ke. Te nanglitum aphrang ke nanglitum laso town committee nangkaparlo ahut nanglitum aphan rong asar atum aphan nangkarju pon dolo ma? Ave, nelitum rong asar aphan nelitum tha information ave. Je nangtum arong ta town nangparlo ponpo, nangtum nangdonji ma nangdonde ma, ba kopine objection do ma, kopine kepuji do ma pu nelitum aphan thalamthe si arjuje nelitum Rongthong aphan ke. Nangtum mone mone si keklem. Labangso mone mone keklem abangphu non la town along chairman ke komatlo ante? Lake komatlo ne, nelitum la-an chinidunde, non chairman ke komat abang ne, kolo abang ne, nelitum chinine la-an ta. Te nangtum kadokave tame la town committee ke la rong asar atum nangkepinkhat nangkethan pon ateng pen nanglitum anta nang town along ke deng-un-edetlo lapulo ma nanglitum ta? Nangtum deng thekthelo. Nangon. Dolamara town committee along dodunde. Nanglitum kroikre thepo ma?